أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Юртдагъылар, шагьардагъылар парахатлыкъдамы, аминликдеми, олагъа бизин ягъыбыздан азап гелмекден, بياتا, гече, وهم نائمون, олар юхлап турагъан заманда. Ай, Аллагьу Таала сюйсе, адамлагъа азап йибермеге бола. Мисал учун, ятып юхлап турагъан вакъти бир парахатлыкъда бола чы адам. Бир зат да болар деп эсине гелмей ону. Бирден сюйсе Аллагьу Таала азапгъа тутмагъа бола. Гетген йыл шо Туркияда, Сирияда ер тербенди де, гече вакътиде. Гьали гече юхлама ятгъан адамлар парахат уьюнде. Тангала, бирсигюнге кёп планлары, ойлашгъан ишлери болгъандыр дагъы. Тек гече Аллагьу Тааланы амрусу гелип, шолай дагъы эртенге олар ёкъ болду. Хапарсыздан шолай бирден асли Аллагьу Таала алды оларны. Шу лап къыйышывлу геле гьали шу биз охуйгъан аятгъа. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Энни гьали олай иш болгъан адамлар о ишге тийишлиди, олагъа Аллагьу Таала олай азап берди деп о ягъындан айтмайбыз биз. Энни бир болгъан ишни эсгеребиз, мисал йимик. А не учун болгъан, нечик болгъан, кимге не тийишли экенни, ону бир Аллагьу Таала билсе тюгюл эсе, о ерге биз баш сугъуп, онда олай-булай деп сёйлеп болмайбыз. Гюнагь этип, гюнагьына тийишли болгъан адамлар да болгъанлар. Бир де гюнагьсыз адамлар да болгъандыр, онда Аллагьу Тааланы оьзюню бир гьикматы бар. Бир-бир адамларны Аллагьу Таала шо иш булан даражаларын гётергендир. Шо кепде къыйынлыкъ булан тюгюл эсе алып болмайгъан бир Аллагьны ягъында макъамлар бола. Ибадат булан етишип болмайгъан. Бир-бир адамлагъа Аллагьу Таала шо ишден таба шолай макъамлар бергендир. О ерлерин барын да биз Аллагьу Таалагъа къоябыз. Гьали алгъасап булай иш болгъан заманда адамлар сёйлеп къоя, булай этди, Аллагьу Таала олай этди деп, бир Аллагьу Тааланы ишине баш сугъагъан кюй болуп къала. Олай ярамай. Болгъан ишни гёребиз биз, шону болгъанын билебиз, шону токъташдырабыз. А гьикматын Аллагьу Таалагъа тапшуруп къоябыз. Тек общий, гьали Къуранда Аллагьу Таала эсгерген гьикматлар бар чы, гьали Аллагьу Таала азап этип йибере къыйынлыкъларын деп, шолай англашдырагъан аятлар бар. Шо болмагъа бола дейбиз. Аллагьу Таала сынав этип йибере бир-бир къыйынлыкъларны. Шо болмагъа болабыз дейбиз. Аллагьу Таала шо къыйынлыкълардан таба гюнагьларын гечип, даражаларын гётермеге бола. О да токъташгъан маъна. Она шо болмагъа бола деп предполагать этмеге ярай. Амма токъташдырып сёйлемеге ярамай. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. بأسنا عذابنا маъна. Бизин ягъыбыздан азап. أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أوأمن أهل القرى. Юртдагъылар, шагьардагъылар парахатлыкъдамы? أن يأتيهم بأسنا, олагъа бизин азабыбыз гелмекден, ضحى, гюндюз вакъти. وهم يلعبون, олар ойнап турагъанда. Муна гьана бу бир-бирлерде гюндюз болуп къала. Баягъы балагь деген зат хапарсыздан гелеген зат. Бир де гьали шулай иш болар деп эсинге гелмейген ерден Аллагьу Тааланы буйругъу гелсе болуп къала. Гьали тюнегюн онда Москвада болгъан затларны эшитдик, гёрдюк дагъы. Гьали пап-парахат адамлар айланып тура чыкъгъан шагьаргъа, ма, бирден ёкъ ерден шолай уллу къыйынлыкъгъа тюшюп къалды. Шулай Аллагьу Тааланы иши хапарсыздан болуп къала дагъы. Шо кепде билмеймен, ону, валлагь, бу динге байлавлу бусурманлар зат этген деп артда да шулай хабар боламы, болмаймы, ону Аллагьдыр билеген. О не багьа берилежек экенни о затгъа. Амма булай динге, бизин динге бир аз да шолай затны байлаву болуп болмай. Шо кепде негьакъ адамланы уруп, оьлтюрюп дегенлей, не адамлар болуп къалса да, къатын деп къарамай, яш деп къарамай. Энни дюр-дюр, айтаман, на, булай бир динге байлап зат этем буса, бизин динде болуп болагъан зат тюгюл. Бир бола чы, бир аз буса да, я шулаймы экен дейген зат да ёкъ. Шо кепде ишлерни булай бизин динибиз зат этип болмай. Аллагьгъа гьар макътав. О ачыкъ пасатлыкъ, гьали онда о этилинген иш о. Шогъар айта пасатлыкъ дей. Ер юзюнде пасатлыкъны яягъанлар деп Аллагьу Таала Къуранда даим сёгюп тура чы, шо уллу пасатлыкъ, гьали шо ким этген буса да шо ишни, шо уллу пасатлыкъ этген адам шо. Аллагьны алдында къатты кюйде шо адам жавап бережек. Сюе буса, о динден таба арив этемен деп этген буса, нечик, не пикрусу болгъан эди буса да, Аллагь сакъласын, уллу пасатлыкъ о. أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. Онда Гъаззада бир жагьил адам бар. Жагьил адам дегенде, бир 40 йыллар боладыр о. Гьали Рамазан ай чыкъгъан сураты бар ону. Гетген йыл Рамазан ай. Ону о Фейсбукгъа салгъан эди. Гьасили, арив уьюню ичинде, булай селфи дейми о? Булай оьз-оьзюн чыгъартагъан кюй бар. Шу оьзю, къырыйында къатыны бар, и дёрт къызы да бар. Бири бираз уллу, бирисинден бираз уллу. Бир, и уью де булай, энни общий суратгъа къарагъан заманда бир арив уью заты бар. И гьали бу йыл Рамазан ай чыгъартгъан суратым деп, шо уьюню къырыйында сурат чыгъартгъан, уьюнден бир де заты ёкъ, къалгъан заты ёкъ. Къатыны да, дёрт де яшы да оьлген, сав только оьзю къалгъан. Къарагъанда, оьзю къырдагъы заманда уьюне ургъандыр дагъы ракета булан. И бир йыл аралыкъ. Шо кепде о эки де суратны гёрсете. И гертиден де къарап эсинге геле, гьали адам парахат болуп болмай. Шо кепде положение резко алышынып къалмагъа бола. И янгыз о Гъаззагъа байлавлу тюгюл бу биз айтагъан зат. Дюньяда любой ерде болма болагъан зат шу. Гьали дюньяда не ерде яшай бусанг да, сен Европада болсун, сюе бусанг мунда яша, Америка болуп къалсын. Гьали шончагъа да процесслер тез болуп къала, болагъан зат. Бирден шолай бир ерде дав башланып къала, къалмагъар болуп къала. Яда булай бир масштабный дав башланмаса да, мисал учун, тюнегюн болгъан зат йимик бир конкретный бир ерде хапарсыздан балагь гелип къалмагъа бола. О саялгъа адам даим бир гьазирлиги болмагъа тарыкъ. Гьазирлиги в том плане, что не болуп къалса да бир ахырат янгъа бираз гьазирлиги болса, шо талап этилинеген зат дагъы. Наам. Гьали бириси булай иш къыла деп айтма сюйсе, Аллагьу Таала азабын бермей, адамлар зулму этмесе, айтса, о жавап. Гьали азап гелмакъгъа зулму себеп болагъаны, о тюз маъна о. Гьали Къуранда олай аятлар бар, гьали шо маънаны англашдырагъан. Аллагьу Таала азапны йибере булай адамларны гюнагьлары саялы. Гьали о кепде айтмакъ башгъа хата тюгюл. Тек гьали о общий сёз. Гьали, мисал учун, не ерге балагь гелсе де, общий шо адамларны гюнагьлары себеп болгъан деп айтсакъ биз, о затгъа хата тюгюл. Тек гьали онда ким адамларны, не гюнагьлары именно шо азапны гелтиртеген кюйде себеп болгъан, о конкретно шо ерлерин сёйлемеге, яда буса гьали онда азап гелген заманда о гюнагьлы да, гюнагьсыз да, значит, къала чы, азапгъа тутулуп къала. Гьали биз ярамай деп айтагъан затыбыз шо тафасил, подробностилерине гирип, муна гьана шулай иш этеген саялы, шулай гюнагьлар саялы гелди деп подробно гирмеге ярамай. А так гьали, мисал учун, общий бир балагь зат гелсе, шо Аллагьу Таала рази тюгюл ишлер саялы, азап саялы, гюнагьлар саялы гелген деп айтмагъа ярай. Гьали, мисал учун айтаман, гьали Гъаззагъа балагь гелди. Гьали ону биз гюнагь саялы гелген деп айтсакъ да ярай биз. Тек гьали ону гюнагь дегенде бир башгъа, мисал учун, араб гьукуматлар, бусурман гьукуматлар арив тизив, ондагъылар бир айрыча гюнагь этип турады, о саялгъа Аллагьу Таала олагъа йиберген деп тюгюл. О урушдуруп къарагъан заманда о кёп араб гьукуматлардан оланы гьалы булай дин яндан хыйлы къолай. Тек, мисал учун, гьали общий уммет бар чы, гьали умметни бираз масштабын алгъан заманда Аллагьу Таала даим Къуранда чакъыра чы, бир болугъуз дей. Мисал учун, шо Аллагьу Тааланы буйругъу бар. Сонг буса о жугьутланы, душманланы сиз оьзлеригизге кёмекчи этип тутмагъыз деп Къуран толуп тура. И общий умметни алгъанда, бусурман умметни алгъан заманда шо маъналагъа бусурманлар арт берген. Бир болмакъ янындан да, о ягъындан гьайы ёкъ, бир гиччи аз-маз масъалалар саялы эришип душман болмагъа рази, булай бираз масштабно ойлашып бажармай. Сонг буса, муна, любой араб гьукуматны алайыкъ, биз Египетден башлап, барысы да оьзлерини бу договорлары, дыгъарлары, союзлары бары да душманлар булан, Америка булан, зат булан, полностью Аллагьу Тааланы буйрукъларына къаршы гелип тура. И шо ягъындан зулму этген саялы, гюнагь этген саялы Аллагьу Таала шулай азап йибере. Гьали о азап барып тюшеген ер, мисал учун, Гъазза болгъаны, о именно Гъаззадагъыларыны айрыча гюнагьлары болгъан деп тюгюл. Тек шо именно Аллагьу Тааланы къадары болду, шоларда шо бек ачыкъ болду. Ону да шо къадары шолай болса да, ону булан бирче, мисал учун, шагьитлери болагъаны, даражалары гётерилегени, бу якъда кёп бир яхшы маъналары да бар. Мисал учун, Сириягъа балагь гелди, бир заман Ливиягъа балагь гелди. О выборочно бола, ону да бир оьзюню бир гьикматы, бир терен маънасы, назик ерлери бар. Барын да англап зат этип болмайбыз биз. Тек, мисал учун, шо гелеген азапгъа гюнагьлар себеп болгъан деп айтсакъ, общий шо башгъа тюз. Общий айтмакъ тюз. Шогъар жавап шо къыйышамы? وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها Вот, вот, шо мазат геле. ظالمون деп, оьзю Аллагь айта турады. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم, дей Аллагьу Таала. ويعفو عن كثير деп де айта ахырында Аллагьгъа макътав. Кёп затдан Аллагьу Таала гечип де къоя. Общий шо принцип, тюз принцип шолай айтмакъ. А тафасиллеге гирип, шу ерге муна гьана шу зат саялы болду, о зат саялы болду деп, она о затны ярамай, ону Аллагьу Таалагъа тапшуруп къоябыз, Аллагьу Таала бек биле деп. أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله. Сонг гьали Аллагьу Таала гечени эсгерди, Аллагьу Таала гюндюзню эсгерди. Сонг буса общий гечени де, гюндюзню де жыйып, Аллагьу Таала общий кюйде де айта. أفأمنوا مكر الله. Аллагьу Тааланы, гьали тувра сёзню къолласакъ, Аллагьу Тааланы макрусундан олар парахатмы? فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Аллагьу Тааланы макрусундан парахат болуп болмас кутур болгъан адамлар, уттургъан адамлар болса тюгюл эсе. Гьали макруну къумукъчагъа айландырсакъ, бир гьилла йимик айтылына. Бу гьилла дейген маъна Аллагьу Таалагъа тувра, гьали биз англайгъан кюйде Аллагьу Таалагъа о маънаны къысма кюй ёкъ. Неге тюгюл, о бир гьилла этемисен сен, о гьилла этмеге бир гьажатлы боласан. Ай, нечик айта, шо бир ялгъан алдатмакъны бираз къырыйы бар гьилла дейген затда. Гьилла этмесе болмай деген зат йимик англашыла. Гьа, гьилла этмесе бажарылмайгъан кюйде йимик англашыла да. О саялы Аллагьу Таалагъа о маъна лайыкъ тюгюл. Гьилла да арап сёз тюгюл. Гьила, гьила, о да къоллана. О саялы гьали къарагъыз, булай правиланы зат этип къояй. Именно шу бу макр деген сёз дагъы да башгъа аятларда да такрарлана. Гьали истидраж деген маъна бар чы. Шону булан таъвил этилине. Макру истидраж деген зат. Да, шо маънасы, шону шулай чечмеге тарыкъбыз. Истидраж, гьали Аллагьу Таала оьзюгер асилик этеген къуллагъа, капирлик этеген, Аллагьгъа къаршы чыгъагъанлагъа, олагъа Аллагьу Таала бир ниъматлар берип тура. Иши оланы бажарыла, онгарыла, и оланы эсине геле, я, башгъа терс зат эди буса, биз бу кепде гьар затыбыз бажарылмас эди деп, олар дагъы да о терс ёлгъа гирише, бек инана оьзлер этеген затгъа. Сонг буса ахырда Аллагьу Таала оланы тута. Шо гьали «أفأمنوا مكر الله» дегенде, Аллагьу Тааланы макрусундан олар парахатмы деп, гьали шо аятны охуйгъанда, шо истидраж, Аллагьу Таала оьзлерини шо ниъматлар бере-бере туруп, дагъы да шо адашмагъына, бек адашдырмакъдан олар парахатмы деп шолай англасакъ, иншааллагь, хата ёкъ шонда. Сен айтгъан затгъа гьали булай Израиль передовой, мировой, вот, агьа, айта дагъы о раввин бар, алим, оланы сёйлей. Неге бармайсан? Они, говорит, всегда плохо кончают. Баягъы тамаша болуп бар затны биле. Арив биле о. Ахыры хайыр болмай дей. О сайын онда гьали къарагъанда бугъар къара, о бир-эки йыллар бола о сёйлейген. Бу бала, олар да хотели же как-то. Олар ахыры яман бола. Да, ахыры яхшы болмас. А так, гьали булай сиз айтгъанлай, о современный, не билейим, технологический прогресс янындан бизге етишеген адам ёкъ, бизден бек билеген адам ёкъ деп. Олар гертиден де оьзлерини шолай санай. Гьали бир къалгъан, даже бусурманлар тюгюл, бусурманлар биринчи ерде оланы гёзюнде лап бир тёмен халкъ. Даже бусурман болмай, бу башгъа европейский жугьут тюгюл халкъ бар чы, гьали Америка зат болсун, оьзлеге урушдургъан заманда второсортный халкъ. Гьали бар да оьзлеге къуллукъ этеген, гьали шо герти зат шо. Шоланы пикрусу гьакъыкъатда шолай. А бир затны айтды о: «История нас ни к чему не научила». Я. Шону да айтды. «Шаъбуллагьил мухтар» деп оьзлеге шолай ойлашагъан саялы, шо бала, бар да бала шондан геле. Избранный народ деп эсине геле. Да, да, да. Аллагьны ягъында избранный народ ёкъ. Бусурманлар да Аллагьны ягъында избранный народ тюгюл. том плане, что сен динингден зат этсенг, сен де бир обычный бир затсан. «Инна акрамакум индаллагьи аткъакум». Сен Аллагьгъа ювукъ болсанг, ону шо заман избранный боласан. А так булай сен жугьут болсун, жугьут бол, ким сюйсенг бол, сен дагъыстанлы болуп избранный болуп болмайсан, арап болуп избранный, пайхаммарны тухумундан болуп къалсанг да, сен динге арт берсенг, Аллагьу Тааланы алдында о адамны абуру ёкъ, нечакъы пайхаммарны тухумундан болуп къалса да. Она адиллик булай, даже гьали динни аз замангъа ягъыгъа тайдырсакъ, просто таза Аллагь берген гьакъыл булан ойлашса да, шу пикру адилликге тюз тюгюлмю? Бары да халкъ Аллагьны ягъында бир, сонг ятафаватуна биттакъва. Аллагьдан къоркъгъан чагъы шо Аллагьны ягъында гётериле. А оланыки олай тюгюл. Сен просто шо миллет болгъан саялы, Аллагь сени шолай яратгъан саялы, сен айры адамсан сен. Къалгъанлар бары да бу второсортный. Динни аривлугъу Билал нечик возвысился, дядькалар, состоятельный, буланы иши не бу? Абу Жагьланы. Тюз айтасан. Билал къул болгъан, булай къара тюслю адам болгъан, тек намаз чакъырып, лап булай алгъанда динни шаирасын юрютеген, о иш огъар зат этген. Неге тюгюл, такъва. Аллагьу Таала ону такъвадан гётерген. А Абу Лагьаб, пайхаммарыбызны атасыны къардашы, о капирлик этген, атасыны къардашы болса да, огъар Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. «Таббат яда Аби Лагьаб» деп, къыямат гюн болгъунча жагьаннам агьлю экенин Аллагьу Таала пайхаммарны заманындан берли билдиртген. Хотя о бир оьзюню заманында бир бийге затгъа саналына болгъандыр да. Шо баягъы такъва. Она гьана адиллик шолай бола, Аллагьгъа гьар макътав. «Афа амину макраллагьи фала яъману макраллагьи иллал къавмул хасирун. Авалам ягьди», — дей Аллагьу Таала сонг. Ягьдини маънасы ятабайян. Баян болмадымы, ачыкъ болмадымы? «Лиллазина ярисунал арза». Олай адамлагъа, оьзлер ер юзюн варислик этип алагъан. Варислик этип алагъандан мурат, гьали алдагъы умметлер шолай Аллагьу Таалагъа асилик этип, мисал учун, гете, Аллагьу Таала азапгъа тутуп, сонг олардан сонг гелеген поколениялар геле чи. Гьали олар пайдаланмагъа тарыкъ чы, историяны, тарихни билмеге тарыкъ. Бу умметге олай азап гелди. Неге азап гелди? Неге тюгюл шулай-шулай Аллагьу Таалагъа асилик этген эди деп, шолар, шо ишлер шолагъа ачыкъ болмаймы, асили шолардан пайдаланмаймы, дей Аллагьу Таала. «Авалам ягьди лиллазина ярисунал арза мин баъди агьлигьа». Ярисунал арза, о есилери гетген сонг варислик эте, олагъа ачыкъ болмаймы? «Ан лав нашауллагьу асабнагьум бизунубигьим». Эгер де биз сюйсек, асабнагьум бизунубигьим, олагъа да биз азап йиберип болабыз, бизунубигьим, оьзлер этеген гюнагьлар себеп. Энди бу аятлар гьали о азапгъа байлавлу такрарланагъанда, булай пикру гелип къалмагъа ярай. Бир Аллагьу Таала бир даим къоркъутуп турамы экен деп. Олай тюгюл о. Олай англаса, о биз тюз англамажакъбыз. Аллагьу Таала къоркъутмай биревню де. Аллагьу Таала эс тапдыра. Гьали шо кепде Аллагьу Тааланы буйрукъларына асилик этип, адам зулму ёлда шо кепде оьмюрюн, яшавун йиберсе, Аллагьу Таала шолагъа да оьзюню къоллайгъан сюннети бар. Шону эс тапдырмакъ учун такрарлап, такрарлап шу гелме болагъан балагьны шо саялгъа эсгере. Наоборот, Аллагьу Таала шо балагь болмасын, адамлагъа рагьму болсун деп, шу маъналагъа булай эс тапдыртды дагъы. Мен «Аллав нашауллагьу» деп охудум. «Аллав нашау асабнагьум бизунубигьим». Олагъа биз, гьасили, сюйсек, гюнагьлары себеп болуп, олагъа исаба, шо азап берербиз, берме болабыз. «Ва натбаъу ала къулубигьим фагьум ла ясмаун». Оланы юреклерине биз печать урабыз. «Фагьум ла ясмауна», олар эшитмей. Ай, шо кепде Аллагьу Таала юреклерин бегитгенлер, олагъа не айта турсанг да, не оьзлерден алда тюрлю-тюрлю умметлер, не тарихин билсе де, англаса да, олардан пайда ёкъ. Англамайгъанлар шолай англамайдыр деп. Шунда къояйыкъ, 100-нчю аят. И гелеген дарсда шу янгыдан шу 100-нчю аятны зат этежекбиз. Мунда дагъы да булай толу кюйде баян этилинмеген маъналар къалды. Шу 100-нчю аяттан башларбыз, иншаллагь, гелеген дарсыбызда. Гьали гелейик, Аллагь буюрса, Сагьигьул Бухариге. وفد بني حنيفة. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا به عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم خيلا قبل نجد. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам атлыланы йиберген Нажд янгъа багъып, бир гиччирек аскерни. فجاءت برجل من بني حنيفة يقال له ثمامة بن أثال. Олар бир Бану Гьанифа дейген тайпадан бир адамны алып гелген, тутуп гелген. Ону аты Сумамату бну Усал. Бу Бану Гьанифа бираз Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, в общем, эдепсиз, Пайхаммарны даъватына бираз эдепсиз жавап бергенлерден. Муна шу тайпа да эсгериле сирада. И Сакъиф, шо Таифдегилер. Гьали мен хата тюгюл бусам, гьали бу сагьат шо Саудияны гьакимлери шу Бану Гьанифадан, шу затдан геле шолар. Шолай токъташаман мен гьали бир. Цепочкасы шондан геле шо. Гьасили, бир адамны алып гелген олар, يقال له ثمامة بن أثال. Ону аты Сумамат, Усалны уланы. فربطوه بسارية من سواري المسجد. Ону межитдеги бир багъанагъа байлагъан булар. Пленный дагъы. فخرج إليه النبي صلى الله عليه وسلم. Огъар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип айтгъан: ما عندك يا ثمامة؟ Гьа, не этейик гьали, гьей Сумамат, деп сорагъан. قال عندي خير يا محمد. Бу айтгъан: мени ягъымда яхшылыкъ бар. إن تقتلني تقتل ذا دم. Сен мени эгер де оьлтюрюп къойсанг, сен, гьасили, багьасы бар, гьасили, оьзюню тайпасы, тухуму, оьзюню гьайын этер йимик адамны оьлтюресен. Ай, бу жавапсыз къалмажакъ дей, гьасили, къысгъача айтгъанда. Огъар жавап болажакъ мени адамларымны ягъындан дей. Оьлтюрсенг, олай болажакъ дей. وإن تنعم تنعم على شاكر. А яхшылыкъ этип йиберсенг, шу яхшылыкъны билеген адамны йиберген боласан, деп, гьасили, бир арив-арив сёйлеме къарагъан бу. وإن كنت تريد المال فسل منه. Мал тарыкъ буса сагъа, ахтар, сагъа зат этейик деген, берейик деген, ما شئت. Пайхаммар бугъар бир зат да сёйлемеген. فترك حتى كان الغد, тангалагъа къойгъан. ثم قال له ما عندك يا ثمامة. Тангаласына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар янгыдан сорай: не этейик дей. قال ما قلت لك إن تنعم تنعم على شاكر, деп, тюнегюн айтгъан затын айтгъан. فتركه, дагъы да къойгъан буну. حتى كان بعد الغد, дагъы уьчюнчю гюн гелген. فقال له ما عندك يا ثمامة؟ قال عندي ما قلت لك. فقال, уьчюнчюлей де шулай жавап берген. فقال, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: أطلقوا ثمامة, муну гьали къоюгъуз, йиберигиз деген. فانطلق إلى نجل قريب من المسجد فاغتسل, онда бир гиччирек кёл йимик затгъа барып, бу киринип, межитден йыракъ болмагъан. ثم دخل المسجد, сонг янгыдан межитге гелген. Уже оьзю, бирев де зат этмей дагъы бугъар, гюч этмей. فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Я Мугьаммад деп Пайхаммарыбызны алдында саллаллагьу алайгьи ва саллам иман шагьадат гелтирген. Сонг айтгъан: ما كان على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك. Ер юзюнде сени бетингден дагъы магъа яман, мен кёп сюймейген бет ёкъ эди. فقد أصبح وجهك أحب الوجوه إلي والله. Гьали буса сени бетингни инг де мен кёп сюемен деген. ما كان من دين أبغض إلي من دينك. Сени динингден бек сюймейген дин ёкъ эди. فأصبح دينك أحب الدين إلي. Гьали буса сени динингден дагъы мен кёп сюеген зат ёкъ деген. والله ما كان من بلد أبغض إلي من بلدك. Сени шагьарынгдан дагъы бек сюймейген шагьарым ёкъ эди. فأصبح بلدك أحب البلاد إلي. Гьали буса сени шагьарынгдан дагъы бек сюеген шагьар ёкъ деген. وإن خيلك أخذتني. Сени атлыларынг мени алды. وأنا أريد العمرة. Мен умра къылма сюе эдим. فماذا ترى؟ Гьали не этейим деген. فبشره النبي صلى الله عليه وسلم وأمره أن يعتمر. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар умра къыл деген. فلما قدم مكة, Маккагъа баргъан заманда, قال له قائل, ондагъылар айтгъан огъар, гьали Пайхаммар Мадинада да, бу умрагъа Маккагъа гетген, огъар айтгъан: صبوت деген. Ай, сен сени аталарынгны динин ташладынгмы деген. قال لا ولكن أسلمت مع محمد صلى الله عليه وسلم. Мен бусурман болдум деген. ولا والله لا يأتيكم من اليمامة حبة حنطة حتى يأذن فيها النبي صلى الله عليه وسلم. Сонг айтгъан, о Ямамат яндан сизге, ай Маккадагъылагъа, бир бюртюк гьасили будай да гелмежек. Къарагъанда, ондан будай геле болгъандыр дагъы булагъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам изну бермей туруп, сизге дагъы зат гелмежек деп, олагъа олай къоркъув да берген. Сонг гертиден де о кепде о будайны йиберип турагъан адамлар о будайны токътатгъан. Сонг буса Маккадагъылар пайхаммаргъа язгъан. Ону Ибну Гьишам эсгере, мунда тюбюнде язылмада язылгъан. Пайхаммаргъа олар язгъан: «إنك تأمر بصلة الرحم». Сен чи къардашлыкъны юрютмек булан буюрасан. Гьали о бизге зат, будай гелмейген болду дегенде, пайхаммар огъар, о Сумаматгъа айтгъан, къой деген. Бу жугьутлар йимик о къамап токътамагъан адамларны. Хотя Маккадагъылар пайхаммарны къувалагъанлар, пайхаммарны оьлтюрме сюйгенлер, и пайхаммар булан дав билдиртген адамлар. Гьали о ягъындан эгер де къысма сюйген болгъан эди буса, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам будай олагъа бармасын деп къысып болады. Тек Аллагьгъа макътав, бизин динибиз олай, бу сионистлени динин оьзлер гёрсетип тура дагъы гьар гюн нечик дин экенни. Сонг да дагъы да бу гьадисден алагъан дарсыбыз булай. Гьали огъар пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мен динни алмайман дегенде, сёз булан англашдырмагъа къарамагъан. Къоюп къойгъан ону биринчи гюнде, экинчи гюнде. Межитде чи о, межитде баягъы пайхаммар межитге геле, гете, асгьабаларны гёре, олар намаз къыла, намаз къылагъан заманда Къуран охулуна, Къурангъа тынглай о, бир-бири булангъы оларны аралыгъын гёре. О затны уьч гюнню узагъында гёрюп, сонг уьчюнчю гюн йиберген заманда оьзю, оьз башына ону бусурман динни ала, неге тюгюл тарбия булай сюлюк, поведениясы булан гёрсетген, гьал булан, наам. Онда фикъгьда бар уьч гюн, шундан алынгъан бирче. Гъурубу шамс да бар, хилаф бар. Гьали эсиме гелди, шу уьч гюн, гьали мунда да къоя чы ону. На третий оьзю йиберген. Ихтияр бар дагъы. Гьали ону талигь, машаллагь. Гьали алгъасап олтурса, олай болажакъ. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم مسيلمة الكذاب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу Мусайламат дейген ялгъанчы, мен пайхаммарман, Аллагь мени де йиберген деп чыкъгъан, бу пайхаммарны заманында болгъан. Уялмайлы бу пайхаммаргъа гелме де гелген. فجعل يقول, айтма да айта болгъан: إن جعل لي محمد الأمر من بعده تبعته. Хотя бы оьзюнден сонг мен пайхаммар боламан деп айтса, мен огъар тынглар эдим, табиъ болар эдим деген. Гьали бу гертилиги ёкъ дагъы муну, бу обычно бу политика башлана, о гертилиги ёкъ ерде, олай этсе, булай этер эдик биз деп, олай сёзлер сёйлеген бу. وقدمها في بشر كثير من قومه. Кёп адам булан булар гелген пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. فأقبل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه ثابت بن قيس بن شماس. Пайхаммар булагъа багъып чыкъгъан, оьзюню булан бирче Сабит де болгъан. Муну да хабарларын кёп эсгеребиз. Хатибу Расулиллагь деп айтылына бугъар. Шолай делегациялар гелсе, пайхаммарны орнунда о адамлагъа, делегациялагъа сёйлейген адам болгъан Сабит. وفي يد رسول الله صلى الله عليه وسلم قطعة جريد. Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам къолунда шо хурма терекни бир бутагъы болгъан. حتى وقف على مسيلمة في أصحابه. Мусайламаны гёрюп, فقال: لو سألتني هذه القطعة ما أعطيتكها, деген пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сен энни менден сонг пайхаммарлыкъ магъа берер деп умутунг бардыр. Энни, بمعنى الكلام. Тек сен магъа шу къолумдагъы шу бутакъ гесекни бер деп айтсанг да, сагъа бермес эдим, деген пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. ولن تعدو أمر الله فيك. Аллагьу Таала буюргъан, Аллагьу Таала гёрсетген затдан сен арек чыкъмассан деген. ولئن أدبرت, арт берип гетсенг, ай, мени ёлумдан, ليعقرنك الله, Аллагьу Таала сени гьалак этежек деген. وإني لأراك الذي أريت فيه ما رأيت. Мен гёремен деген, сени гьакъынгдан гёрген, тюш гёрген болгъан пайхаммар, шо тюз деп. وهذا ثابت يجيبك عني. Дагъы къалгъан сени сёйлеме сюеген затынг бар буса, муна гьана Сабит сёйлер сагъа деп, дагъы сёйлемей бурулуп гетген. Къысгъача гьасили, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къысгъа-къысгъа жавап берген бугъар. ثم انصرف. قال ابن عباس айта: فسألت عن قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك أرى الذي أريت فيه ما رأيت. فأخبرني أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بين أنا نائم. Пайхаммар не гёрген болгъан? Оьзю юхлайгъан заманда: رأيت في يدي سوارين من ذهب. Асли къолунда сивар, шо нечик айта бу? Ожерелье болгъан. Алтындан. Билезик дейми, шолай бир айтыламы гъай. فأهمني شأنهما. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бираз ону ошатмагъан. فأوحي إلي في المنام أن انفخهما. Олагъа уьфюр деп юрегине гелген тюшюнде. فنفختهما فطارا. Уьфюрген заманда о алтынлар къолундан учуп гетген. فأولتهما كذابين يخرجان بعدي. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тюшню булай чечген. Эки ялгъанчы чыгъажакъ оьзюнден сонг. أحدهما العنسي والآخر مسيلمة. Бириси Мусайламатул Каззаб. Анси деп о да болгъан, о пайхаммардан сонг мен пайхаммарман деп чыкъгъан. Сонг дагъы да бир къатын гиши де чыкъгъан болгъан. Сонг олар бир-бирине къошулгъан олар. Бу Анси ону къатын этип алгъан. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم فأتيت بخزائن الأرض. Пайхаммар юхлап турагъанда тюш гёргендир дагъы. Ер юзюндеги хазналарны гелтирген пайхаммаргъа. فوضع في كفي سواران من ذهب. Эки де къолуна эки шо сивар салынгъан алтындан, ожерелье. فكبرا علي. Олар бираз уллу болуп, пайхаммар ону ошатмагъан. فأوحى الله إلي أن انفخهما. Аллагьу Таала огъар вагью этген, уьфюр олагъа деп. فنفختهما فذهبا. Уьфюрген заманда олар тайып гетип къалгъан. فأولتهما الكذابين اللذين أنا بينهما صاحب صنعاء وصاحب اليمامة. Бириси Санаатдан, бириси Ямаматдан. Ямаматдан шо Мусайламатул Каззаб. Санаатдан шо Асвад ал-Анси шому экен? Да, дюр, агьа. Пайхаммар артына кёп халкъ тюшген. Агьа. Булар себебин билмей, не саялы пайхаммар ону артына тюше деп. Бизге де шолай, биз оьзюбюзге де шолай пайхаммар деп этсек, халкъ бизге де багъар деп. Бираз лап да гьакъылсызлар булар. Пайхаммар деп айтсакъ, бизге де шолар зат этер деп. Заманда бир Магьдийбиз деп чыгъагъанлар да бола да. Гьали ачыкъдан Къуран аят болмагъан эди буса, ахыр пайхаммар деп, Хатамун Набийин деп аят бар чы. О бап ачылып къалгъан эди буса, гёрюр эдигиз сиз. О Магьдийбиз деп чыкъмас эди. Пайхаммарбыз деп нече ялгъанчы чыгъар эди. О чисто случайно бир де болмагъан эди. Школа механизацияда Ильяс гьажи рагьимагьуллагь жума гюн «Суму ли руъятигьи»ни де айтгъанда, «Ты чё, говорит, сказки рассказываешь?» деп, бу гьайран болду. Жумада. Жумада. Толгъан адам. И, я Аллагь, бир къалмагъал болуп къалды. Шонда заступился я поневоле. Я говорю, ты Прямо жума юрюлюп турагъанда да? Бир группа бола. Шо Магьди дейген. Сонг билдим мен ону. Я кимдир? А сиз билмей эдигиздир олар. Къайдан билейим мен? Уллу сакъаллар да бар. Молодые ребята, крепкие. Как начали на Ильяс гьажи, о да сёз битип къалды, гьайран, оланы кёчю. Я говорю, ты кто такой? Кимсен сен? Ты на хадис пророка сказал сказки. Это как понять? Сен илму бармы? Кимсен сен деп, чуть-чуть перепалка бола. Бу мени гёргенде башгъа молодойлар кёп болуп, объединились. Олагъа бираз зат болду. Зат болмады. Гьали айтагъаным, сен айтасан чы, бир-бирде чыгъа. Сонг оьлтюрдю деп эшитдим о яшны. Гьа, болду. Мугьаммат аты да. Шолар гелип, бек инжитди абини. Шонда Ибрагьимге дарс бере эдим мен. Багьавутдинни уланы. Бир ярым сагьат дарс бере туруп, орусча сёйлей. Оланы кёчю бир кашиш, бир тамаша тюклерде. Мен гетегенде магъа гел деди. Аби рагьимагьуллагь, гелип олтурдум. Шолагъа тынгла деди. Как раз шо группа болгъан шолар. Я, говорит, много лет следовал за Мухаммад Мухтаром, его слов дословно айта тураман. Так как сегодня появился Махди, я не знаю, откуда он счёт взял. У Мухаммад Мухтара, говорит, 3000, говорит, муридов. Если, говорит, мы его убедим, наша команда, говорит, Онда бары да калькулятор алып, сидят, санай. О битгенде, о магъа орусча шулай эсе. Мен айтаман, у нас, говорю, в шариате Махди описан. Кто по нации дедим мен. При чём тут нация дедим, сен айтасан чы. Я говорю, там сказано араб. Его Мухаммад зовут, вот это совпадает. Так как появился, говорит, наш предводитель Махди, бир орус тил де биле, бир конкретно сёйлей. Я говорю, полностью описание, как его отца зовут. Бар затны айтдым, биз Махди уже описываем чы. О магъа рази болмады. Гьали боламы да, о аби де айтгъандыр, рагьим, ялкъып бир передышка алып, мен сёйледим. Шулай къавум эди о. Гьали бармы олар? Шу предводитель. Аз-аз, аз-аз бар бугъай. Бир керен ата-анасы уланын алып гелген эди бизге, жап-жагьил, 18-ми, 19 йыл болагъан яш. Я шо затгъа, шо ёлгъа, затгъа, шо жаны, къаны булан шулай берилген, бир зат англашдырып болмайсан. Жап-жагьил яш, билмеймен, оланы даъватына тюшгенми дагъы. Шулай адам бир затгъа бакъса, багъып къаладыр дагъы. لكل ساقطة لاقطة деп шулай затгъа айталар. قصة أهل نجران. عن حذيفة رضي الله عنه قال: جاء السيد والعاقب صاحبا نجران إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يريدان أن يلاعنا. Бу Нажран, Йемендеги ер бу, Нажран. Онда христианлар болгъан. О сирада бар, олар Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам делегация болуп гелип, онда Мадинада туруп, межитде токътагъан олар. Сурату Али Имран бар чы, шо уьчюнчю сурат. Кёбюсю аятлары, башдагъы айрокъда аятлар шондагъы болгъан ишлеге байлавлу. Олар мулаана этейик деп, сонг буса къоркъуп мулаана этмеген шо. Онда Къуранда Аллагьу Таала оланы барын да эсгерме де эсгере. Гьали шунда бу Ас-Саййид вал Акъиб, бир дин яндан лап оьрдеги затлар болмаса да, адамлар болмаса да, бир определённый бир посту бар адамлар шулай Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген болгъан, يريدان أن يلاعنا. Бу мулаана деген олар. Нечик айта огъар, башгъача айтылагъан кюй де бар чы. Мубагьала. Мубагьала. فقال أحدهما لصاحبه. Сонг бири бирине айтгъан булар: لا تفعل, я, этме. فوالله لئن كان نبيا فلاعننا لا نفلح نحن ولا عقبنا من بعدنا. О пайхаммар болуп чыгъып, булай биз мулаана этип къойсакъ, я бизде, я бизден сонг болагъанлагъа да талайлыкъ болмас деген. Гьали онда о ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الظالمين яда على الكاذبين деп геле шолай. Асли онда оьзлер, о агьлюлери, яшлары мулаана этип, сонг ялгъан айтагъан, терс ёлдагъыгъа Аллагьны налаты болсун деп, шолай бир гючлю зат о. Мулаана деген зат. О саялгъа булар бираз тартынгъан. قال إنا نعطيك ما سألتنا وابعث معنا رجلا أمينا. Бир маслагьат этме сюйген пайхаммар булан. Сен ахтарагъан, сен сюеген затны берейик сагъа. Сен бир адам йибер бизин булан. رجلا أمينا. Тек гертичи адам болсун деген. Амин. Инамлы адам болсун деген. ولا تبعث معنا إلا أمينا. Шо инамлы адам тюгюл эсе болмасын деген. فقال, о заман пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: لأبعثن معكم رجلا أمينا حق أمين деген. Сизин булан мен гертичи, инамлы адамны йибережекмен, тийишли кюйде, герти кюйде инамлы адам деген. فاستشرف له أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Баягъы ону асгьабалар да эшитген, кимни йибере экен деп, барысы да о бир умутлу болгъан. Гьали о кимни йиберсе де, шо лап инамлы адам болуп чыгъа дагъы. فقال: قم يا أبا عبيدة بن الجراح. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: Абу Убайда, тур деген. فلما قام, тургъан заманда, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммарыбыз айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: هذا أمين هذه الأمة. Шу Абу Убайда шу умметни амини деген. Инамлы адамы, герти адамы деген. وفي رواية عن أنس رضي الله عنه: لكل أمة أمين. Дагъы да булай риваят бар. Гьар бир умметни, жамаатны бир инамлы, герти адамы бола. وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. Бу умметни, ай, бусурманланы умметини инамлы адамы Абу Убайда ибнул Жаррагь радияллагьу ангьу, шолай сыйлы асгьабалардан бу Абу Убайда. Абу Убайда деп о выступать этегенде, бу ондан таба зат этгендир, герти затны тюгюл сёйлемей дагъы. Огъар бираз зат этип сёйлеп къойма да ярамай. О Абу Убайда да дюр, амин, тюз затны, герти затны тюгюл эсе сёйлемейдир о, иншааллагь. Вот он говорит, один он выиграл, говорит, информационную войну. Бугъар о тюз зат шулайдыр дагъы. Ан-нажату фи сидкъ. Герти. Шунда къояйыкъ. Кама анна гьалака фил кизби деп бар дагъы. Гелейик гьали, Аллагь буюрса, файсалу тафрикъагъа. Биз маратибул вужудну охуй эдик. Сонг буса гьадислер булан, аятлар булан олагъа мисаллар гелтире туруп, ал-вужудул акълийде токътадыкъ биз. Ва аммал вужудул акълий, дей имам Гъазали рагьимагьуллагьу таала, фа амсилатугьу касира, ону мисаллары кёп. Факънаъ мингьа бимисалайни, эки мисал гелтирейим, шо сагъа бютюнлюк этсин, дей. Агьадугьума къавлугьу саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биринчи мисал булай. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ахиру ман яхружу минан нари юъта минал жаннати ашарата амсали гьазигьи ддунья». Ахырынчы жагьаннамдан чыгъагъан адамгъа бу женнетни 10 къабат. Огъар женнетден ер бериле, бу дюнья йимик 10 къабат кёп. Англашыла чы? О токъташгъан гьадис. Шулай Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзю бар. Фа инна загьира гьаза, бу гёрюнюшюне къарасакъ бу сёзлерини, юширу ила аннагьу ашрату амсалигьа бит-тули вал-арди вал-мисагьати. Шу дюньяда бар чагъы территорияны 10 керен кёп. Дюнья дегенде ер, кёк, бар зат гире дюнья понятиеге. Ва гьува ат-тафавутул гьисси. Получается, бу бир физический зат о территориядагъы. Сумма къад ютаажжабу фаюкъал. Сонг булай айтылмагъа бола: «Ал-жаннату фис-самаи». Оьзю женнет кёкде. «Вас-самау айзан минад-дунья». Кёк буса оьзю де бир дюньяны бир гесеги. Кама даллат алайгьи завагьирул ахбар. Факайфа таттасиъу ас-самау би ашрати амсалид-дунья. Оьзю женнет де кёкде болса, кёк буса дюньяны бир гесеги болса, о женнетге 10 къабат дюнья чагъы ер нечик гирип бола деп ажайып болмагъа бола. Ва къад якътаул муаввилу гьаза ат-таажжуб, таъвил этеген адам бу ажайыплыкъны тайдырып бола булай. Фаякъул: «Ал-мураду бигьи». Гьали бу гьадисден мурат тафавутун маънавийюн акълийюн ла гьиссийюн ва хаялий. Гьали мунда 10 къабат артыкъ болажакъ дюньядан деп айтагъаны бу именно бу физический, бу кепде биз англайгъан кюйде тюгюл о. Мунда тафавутун маънавий, маъна яндан дей. Гьакъыл яндан англамагъа тарыкъсан дей ону. Кама юкъалу, масалан, мисал учун гьали айтыла, гьазигьил жавгьарату, мисал учун бир багьалы таш бар сени къолунгда, алтын бар, бир зат бар. Сен айтасан, гьазигьил жавгьарату ашрату адъафил фараси. Гьасили 10 атдан артыкъ дейсен, уллу дейсен, мисал учун. Ай фи рухил малия, не ягъындан уллудур? Бу мал маъна яндан. Ва маънагьа ал-мудраки акълан, гьакъыл булан англайсан ону сен. Физический тюгюл. Дуна мисагьатигьа ал-мудракати бил гьисси ват тахайюл. Мисал учун, гьали сени къолунгда бир багьалы таш деген нечик айтыла? Жемчуг, олай багьалы болагъан зат тюгюлмю къай? Бриллиант. Бриллиант болсун, мисал учун, бир къолгъа гиреген зат. И гьали мунда атны эсгерди дагъы. Мисал учун, гьали алайыкъ машинни. Гьали китайский машинлер бар чы, китайский машин болуп къалсын. Гьали кёп сёйленеген саялы. Гьали о уллу, бу гиччи. И о бирев макътанма сюе сагъа о машин булан, сен айтасан, къолунга тутуп о затны, муна гьана шу гиччи, мени къолумдагъы багьалы таш, шу сени йимик дагъы да 10 шулай машининг болса да, шу уллу деймен шондан, мисал учун. Гьали уллулукъну нечик англайбыз биз? Маъна яндан, гьакъыл яндан шу багьа, мал гьисапда артыкъ дейген зат. Шуну баян этмесе де билинмейми дей. Мени шу зат геле юрекге. А зачем его так обширно? Бизин йимиклеге арив англасын деп этип. Бизде де шулай затлар геле. Бу биринчи мисал эди. المثال الثاني, экинчи мисал, قوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айта, صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى خمر طينة آدم بيده 40 صباحا فقد أثبت لله يدا. Энди бу гьадис, может, токъташгъан гьадис тюгюл буса да, эгер о яд деген сёз булай Къуранда эсгерилинген. О саялгъа о яд, гьали Аллагьу Таала Адам алейгьиссаламны яратагъанда, бу яратгъан яд булан. ومن قام عنده البرهان على استحالة يد لله تعالى هي جارحة محسوسة أو متخيلة فيثبت لله يدا روحانية عقلية. Гьали Аллагьу Таалагъа яд деген сёз къысылып сёйлесе, биз билебиз, Аллагьу Таалагъа биз англайгъан кюйде яд, къол деген о маъна, сан гьисапда о болуп болмай Аллагьу Таалагъа. О саялгъа о адам токъташдыра Аллагьу Таалагъа يدا روحانية عقلية, ядны маънасын именно гьакъыл яндан. أعني أنه يثبت معنى اليد وحقيقتها وروحها دون صورتها. Суратны токъташдырмай. إذ روح اليد. Бу ядны ругьу недир? Ва маънасы недир? ما به تبطش وتفعل وتعطي وتمنع. Гьар бир ишни адам юрюте буса, шо бере буса да, магьрюм къоя буса да дегенлей, шо яд булан бола. Шо маънаны токъташдырып къоябыз. والله تعالى يعطي ويمنع بواسطة الملائكة. Аллагьу Таала бир-бирлерде бере яда магьрюм къоя малайиклерден таба, كما قال عليه السلام: أول ما خلق الله العقل деп, олай асар да бар. Аллагьу Таала биринчилей гьакъылны яратгъан деп. فقال: بك أعطي وبك أمنع. Сени булан беремен, сени булан гери ураман деп. ولا يمكن أن يكون المراد بذلك العقل عرضا كما يعتقده المتكلمون. Гьали мунда гьакъылдан мурат о явление болуп болмай. Неге тюгюл, явление жисм тюгюл. إذ لا يمكن أن يكون العرض أول مخلوق، بل يكون عبارة عن ذات ملك. Бир малайик муратдыр мунда дей. من الملائكة يسمى عقلا деп, оьзюгер гьакъыл деп айтылагъан. من حيث يعقل الأشياء بجوهره وذاته من غير حاجة إلى تعلم. Бар затны англайгъан, билеген, оьзюгер булай гьатта тааллум тарыкъ тюгюл. وربما يسمى قلما. Огъар биз къалам деп айтып къоймагъа да болабыз. باعتبار أنه ينتقش به حقائق العلوم في ألواح قلوب الأنبياء والأولياء وسائر الملائكة وحيا وإلهاما. Гьали малайик илгьам этип пайхаммарлагъа, Аллагьны валилерини юреклерине илмулар геле чи. Къаламны иши де шолай илмуларны язмакъ. Шо ягъындан къалам деп айтсакъ да ярай дей. فإنه قد ورد في حديث آخر, башгъа гьадисде бар: إن أول ما خلق الله القلم. فإن لم يرجع ذلك إلى العقل تناقض الحديثان. О саялгъа экисин де бир этип къоябыз. Гьакъылны да, къаламны да бир маъна яндан, о да, бу да гьасили функциясы бир деп, о саялгъа танакъуд болмасын учун шулай токъташдырып къоябыз да, имам Гъазали. Эсимден гетген, ма, къалам, къайсы муътамад болду? Шунда именно сен ону ахтардынг яхшы. Эсингде ёкъму? Ону къарарбыз деп, сонг къайтара унутуп къалдыкъ бугъай биз къарама. Дюр. Шу гюн ражигь болду. Гьали эсингден гетген. Къайсы экенни? ويجوز أن يكون لشيء واحد أسماء كثيرة باعتبارات مختلفة فيسمى عقلا باعتبار ذاته. Гьали бир затны кёп атлары болмагъа бола, тюрлю-тюрлю яндан. Мисал учун, бир затгъа биз гьакъыл деп айтабыз, باعتبار ذاته, оьзюню кюсюне къарап. وملكا деп айтабыз, باعتبار نسبته إلى الله عز وجل في كونه واسطة بينه وبين الخلق. Бир-бирлерде малак деп айтып къоймагъа ярай, огъар башгъа яндан къарап. Ай, Аллагьу Тааланы да, махлукъланы да арасында шо малайик гьасили себеп болагъан саялы. وقلما деп айтмагъа ярай, باعتبار إضافته إلى ما يصدر منه من نقش العلوم بالإلهام والوحي. Мисал учун, о къаламдан таба илму яйылагъан йимик, шо малайикден таба, мисал учун, вагью бола, зат бола. كما يسمى جبريل عليه السلام روحا باعتبار ذاته. Мисал учун, Жабрайыл малайикге ругь деп айтмагъа ярайбыз биз, باعتبار ذاته, кюсюне къарагъанда. وأمينا, инамлы деп айтмагъа ярайбыз, باعتبار ما أودع من الأسرار, оьзю сирруланы сакълайгъан саялы. وذا مرة, гючню есиси деп айтып болабыз, باعتبار قدرته, гючюне къарагъанда. وشديد القوى деп айтмагъа ярай, باعتبار كمال قوته. ومكينا, токъташгъан, عند ذي العرش деп айтмагъа ярай, باعتبار قرب منزلته, Аллагьны ягъындагъы даражасы ювукъгъа гёре. ومطاعا, оьзюгер мутигь бола деп айтмагъа ярай, باعتبار كونه متبوعا في حق بعض الملائكة, бир-бир малайиклер Жабрайыл алейгьиссаламгъа табиъ болгъан саялы деп. Шолай бир тюрлю-тюрлю атлар булан бир маънаны эсгермеге ярай дей гьар бир яндан. Кёбюсю ругьан деп айтыла. Айтыла. باعتبار ذاته. Кюсю ону, заты ругь. فهذا القائل يكون قد أثبت قلما قلما فهذا القائل يكون قد أثبت قلما ويدا عقليا لا حسيا وخياليا، فكذلك من ذهب إلى أن اليد عبارة عن صفة لله إما القدرة أو غيرها كما اختلف فيه المتكلمون. Значит, гьали яд деген сёзню биз эшитсек, ону биз токъташдырабыз, тек шону вужуду бар чы, барлыгъы шо ядны. Сан тюгюл биз англайгъан кюйде. Биз ону гьакъыл яндан о ядны функциясы недир? Гьали адамны, адам къолу булан гьар бир ишин юрюте чи. Шо да Аллагьу Таала яд деген сыфаты булан оьзюню буйрукъларын юрюте. Шо ядны гьакъыл яндан бар деп токъташдырып къоябыз, шу бютюнлюк эте. Гьали мунда имам Гъазали рагьимагьуллагьу таала булай кёп детальланы эсгерди. Олагъа бир терен гирмей къалсакъ да, шу общий, гьали артда эсгерилинген натижада бизге бютюнлюк эте. И бешинчи, ахырынчы вужуд, وأما الوجود الشبهي فمثاله, ону мисалы недир? Мисал учун, الغضب, ачувланмакъ. Шабагьи — ошайгъан, оьзю тюгюл, тек шогъар ошайгъан зат. Мисалы ону الغضب, ачувланмакъ, والشوق, шавкълу болмакъ, والفرح, къуванмакъ, والصبر, сабур этмек. وغير ذلك مما ورد في حق الله تعالى. Гьали шу маъналар Аллагьу Таалагъа къысылып сёйленген. Ал-гъадаб да, сабур да, ал-фарагь. Мисал учун, Аллагьу Таала сабурлукъ эте деп айтабыз. Мисал учун, адам тавба этсе, Аллагьу Таала сююне деп гьадис бар чы, о Риядус-Салигьинде бар. لله أشد بتوبة العبد деп, шолай геле да, فرحا. فإن الغضب مثلا, гьали биз англайгъан кюйде бу маъналаны алсакъ, мисал учун, гьали ачувланмакъны алайыкъ. حقيقته أنه غليان دم القلب لإرادة التشفي, юрекде къан къайнап, ачув алма сюймек, ондан гелеген зат ачувланмакъ. وهذا لا ينفك عن نقصان وألم. О маъна, о кемчилик маъна. فمن قام عنده البرهان على استحالة ثبوت نفس الغضب لله. Аллагьу Таала да ачувлана деп айтсакъ да, тек гьали о биз билеген кюйде о кемчи маъна тюгюл чю Аллагьу Таалагъа къысылып айтылагъан. Тек огъар гёре не маъна бере о? ثبوت نفس الغضب, оьзю шо биз билеген кем гъадаб тюгюл буса, ثبوتا ذاتيا وحسيا وخياليا وعقليا. Я зат яндан, я гьисси яндан, я хаяли, я акъли яндан биринден де токъташдырып болмагъан сонг, نزله على ثبوت صفة أخرى يصدر منها ما يصدر من الغضب كإرادة العقاب. Ону о шабагьи, шо ал-вужуду шабагьи деп айта шо. Ошайгъан зат. Не ягъындан ошай? Гъадаб. Гьали адам ачувланса, азап, такъсырламагъа бола чы. Шо именно последствиялары бар чы, асарлары гъадабны. Аллагьу Таала ачувлана дегенде, шо ягъындан, значит, биз ошатабыз. Аллагьу Таала биревге ачувланса, Аллагьу Таала да такъсырлама бола деп, шо ягъындан. آثار الغضب كإرادة العقاب. والإرادة لا تناسب الغضب في حقيقة ذاته، لكن في صفة من الصفات تقارنها وأثر من الآثار تصدر عنها وهو الإيلام، فهذه درجات التأويلات. Значит, ал-гъадаб болсун, гьуб болсун, шону биз англайгъан кююбюз Аллагьу Таалагъа къысылып сёйлесе, шо гьубну да, гъадабны да асарлары. Гьали Аллагьу Таала биревге ачувлана десе, адам ачувланса не эте? Такъсырламагъа бола чы. Авурта. Да, Аллагьу Таала такъсырлама бола деп англайбыз. Да. Биз билеген о юреги къайнап, о зат, Аллагь сакъласын, Аллагьу Тааладан зат о. Аллагьу Таала биревню сюе деп айтабыз чы биз. Не маънадыр? Гьали биз биревню сюйсек не этебиз? Огъар яхшылыкъ этебиз чи. Значит, Аллагьу Таала биревню сюе буса, шогъар икрам эте, яхшылыкъ эте деп англайбыз. Шолай англасакъ, шо салим. Гьали янгыдан башда, алдагъы дарсларда биз соравну унутмайыкъ дей эдик. Гьали бу маъналар не учун эсгериле вообще? Къара, гьали бу гелеген фаслуну биз зат этежекбиз, айрыча охужакъбыз. Просто гьали англамакъ учун шу затгъа къарап къоюгъуз. Имам Гъазали айта: «اعلم, сен бил, – дей, – أن كل من نزل قولا من أقوال الشرع على درجة من هذه الدرجات فهو من المصدقين». Гьали шариатда гелген маъналар, гьадисде болсун, аятда болсун, мен шолагъа инанаман, тек инанмагъым шо барлыгъын, шо шунда эсгерилинген беш тюрлю болду чу, вужуд, барлыкъ. Къайсына буса да тюшюртсе, шо инангъанлардан бола. Инкар этген деп шогъар биз айтмайбыз просто. Гьали о тюзмю, о тюшюреген кюю, ону тюгюлмю, о уже экинчи масъала. Мисал учун, о терс таъвиллер этип, бир терс затлар сёйлей буса, огъар биз башгъалайча баян этебиз. Но сен гелген гьадисни яда аятны ялгъан этесен деп айтмайбыз огъар биз. Гьали мисал учун, башгъа булай бир мисал гелтирейим. Гьали бирев айта, Дажжал, булай эшитгенсиздир, телевизор болажакъ экенни, шо Дажжал дей. Мисал учун, шо бир таъвиллер этип, муна гьаны ондан булай англамагъа тарыкъ, ону бир гёзю бола деп айта, телевизорну да бир гёзю бар. О саялгъа Дажжал шо телевизор дей, мисал учун. Шо заман мен огъар айтаман, сен айтагъан зат маъна яндан, шариат яндан тюз тюгюл деп, ону хатасын англашдыраман. Но гьали Дажжалны гьакъындан гелген гьадислерни сен ялгъан этесен деп айтып болмайман огъар мен. Неге тюгюл, о хоть какой-нибудь шунда эсгерилинген барлыкъгъа ону зат эте о. Подгоняет. Да, подгоняет. О тюз тюгюл, о башгъа маъна. Имам Гъазали шону айтма сюе. Вужуд дейген сонг, барлыкъ дейген маъна относительный дей. Зати бола, гьисси, хаяли, акъли, шабагьи. Къайсына да тюшюртсе де, шо ялгъан этгенлерден саналынмай дей. О саялгъа сен капирсен, сен пайхаммарны сёзюн ялгъан этдинг деп биз шогъар айтмайбыз. Фундаментни брак этмей. Гьа, да, шону англашдырма сюе бизге. А так уже подробно, иншаллагь, бу фаслуну гелеген дарс охурбуз. إن أحيانا الله سبحانه وتعالى. Гьали гелейик Ар-Рисалатул Къушайриягъа. Шолай этип такфир этмесе. Да шо такфирден къач. Течения разные, но зачем такфировать? Вот правильно, да. Шу бары да гьали охулагъан шунда шу подробностилер, затлар, шу ахырда да шу такфир масъаладан зат этмек учун, арек болмакъ учун. Биз гетген дарс таважудну да англадыкъ, важдуну да англадыкъ. И уьчюнчю даража къалды ал-вужуд. وأما الوجود, имам Къушайри айта, рагьимагьуллагь, вужуд недир? فهو بعد الارتقاء عن الوجد. Бу важдудан сонг геле. Важду, биз айтгъан эдик, Аллагьны ягъындан адамгъа гелме болагъан арив гьал. Бир Аллагьу Таала булангъы бир аралыкъны гьис этесен. Шо ал-важду, шо гючленип, шо вужудгъа айланмагъа бола. Вужуд важдудан сонг бола. ولا يكون وجود الحق إلا بعد خمود البشرية. Амма вужудгъа сен етишсенг, ай, Аллагьу Тааланы барлыгъын уже непосредственно сен гьис этип, шо оьтсенг, шо важдудан. Шо بعد خمود البشرية, сени о инсан дейген, башар дейген, шо сыфатларынг сени гьасили сёнюп, уже адам оьзюню затындан чыгъа гьасили, контролюнден чыгъа. لأنه لا يكون للبشرية بقاء عند ظهور سلطان الحقيقة. Неге тюгюл, сени башар сыфатларынг, адам сыфатларынг къалмай, Аллагьу Тааланы гьасили, султанул гьакъикъати, Аллагьу Тааланы барлыгъы сагъа, сени къуршап алса. وهذا معنى قول أبي الحسين النوري, о саялгъа шулай англамагъа тарыкъбыз биз дей Абул Гьусайнин Нурини сёзлерин. أنا منذ 20 سنة بين الوجد والفقد. 20 йыл бола мен важдуну да, факъдуну да арасында, факъду тас этмек дагъы. إذا وجدت ربي, Есими тапсам, فقدت قلبي, юрегими тас этемен. وإذا وجدت قلبي, юрегими тапсам, فقدت ربي. Есисин тапгъан заманда оьзюню билмейген болуп къала бу. Оьзюню затындан чыгъа. А янгыдан оьзюгер къайтса, о вужуд деген, о Аллагьу Тааланы гёреген о заты тая. Шуну нечик англама бола тая? Чё-то тамаша. Гьал тая бу. Не ери именно, Гьажи агъай? إذا وجدت, янгыдан охуйукъ. Первый маъна берели. Шу إذا وجدت ربي. Ну, шу как раз. Агьа. وهذا المعنى, шу, гьа, тюгюл. وهذا, гьа. إذا وجدت ربي, إذا وجدت ربي, мен Есими тапсам, فقدت قلبي, юрегими тас этемен. Гьали мунда къалбиден мурат о оьзюню билмагъы, оьзю оьзюню гьис этмагъы. Шо зат тая, гьали гьал, Аллагь булангъы гьалгъа гиришсе, оьзюню билмейген бола бу. Гьа, о даражагъа. Да. Сонг буса янгыдан къайтса оьзюгер о гьал тас бола. Шолай. وإذا وجدت قلبي فقدت ربي. Энни فقدت ربي дегенде бу мен Аллагьны танымайгъан болуп къаламан деген тюгюл, бу гьалны айта бу. Шуну. Таный о, шариатны юрюте, зат эте, тек шо гьал тая. Оьзюгер къайтса гьал тая, гьалгъа зат этсе, оьзюню билмейген болуп къала, контрольдан чыгъа, шону айтма сюе. Да, шо. Сени ягъынгда о Гьанзала айтгъан пайхаммаргъа, о токъташгъан гьадис. نافق حنظلة деген, Гьанзала мунафикъ болду деген. Сонг о негер деп зат этген заманда пайхаммаргъа айтгъан: «Сени ягъынгда болсакъ биз, كأننا نصافح الملائكة». Гьалыбыз гючленип, зат этип, бир малайиклени булан сёйлейген йимик, олар булан бирче йимик шо гьалда болабыз деген. Сонг уьйге къайтгъан заманда, сонг уьйде онда къатын бар, яшлар бар. И зат тюше. Уровень тюшюп, бир обычный уже сен-мен бола дагъы. О Пайхаммар айтгъан: «ساعة فساعة», — деген. Да шолай болма тарыкъ деген. Бир олай, бир болай. Шулай зат бармы? О Гьанзала ёлугъа Абубакаргъа. О гьадис бар. А мен айтма сюегеним, по-разному толкую. Нафакъа Гьанзала дегенде, неге айтасан, дей Абубакар, шону сен айтагъан затны айтгъанда, мени де беспокоит эте. И бирче барадыр олар, Пайхаммар. Бара. Шолайдыр о. Дегенде, онда нафакъа Гьанзала дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам раскладку даёт. Ону булан гете Гьанзала. О жавапны Гьанзала по-другому понял. О гетди чи о. Агьа. Абубакаргъа башгъалай, ону макъамы башгъа деп айтма сюегенлер бар. Гьали о дюр де дюрдюр о. О, мен болмасам, бу болажакъ эди деп. Онча, гьали шо, о тасаввуфдан о мен береген сагъа жавап бар. Шону маънасы Абубакар олай англамады, Абубакар по-другому англады. О гьал Абубакаргъа гелмей эди. Шулай деп айтагъанлар бар. Мен аны айтма сюегеним. О Пайхаммар айта чы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Гьанзалагъа: «Сен малайик тюгюлсен чи сен». Да, да. О иманун матбуъ, запечатанный ангел это. Бизин иманун макъбул. Я так понял. Онда дюньяда, онда баргъанда олай боласан. О, это человеку свойственно. Шо даража тюгюл Абубакарны деп, шону баян этеген адам бар. Ким биле о? Англамагъан. Гьали о Пайхаммар айтгъан зат гьали тюз кюйде эсиме гелди мени. Гьали бир гьалда тургъан, тура болгъан эдигиз буса, «لصافحتكم الملائكة» деген. Сизге малайиклер салам берер эди деген. Шо бир даражада, шо лап оьр даражада шолай сакълана болгъан бусагъыз деп. А так о адам шолай дагъы, ساعة فساعة. О гьадисден о айтагъан жавап ёкъ. Ёкъдур, гьа. О оьзюню ягъындан зат этедир. وهذا معنى قول, Жунайдны сёзюнде шулай англамагъа тарыкъбыз. Жунайд айта болгъан: «علم التوحيد مباين لوجوده». Аллагьны бир этмагъыны илмусу да, и ону, Аллагьны барлыгъын, шону гьис этмакъ да бир зат тюгюл. Гьали билмагъынг да, гьис этмакъ да бир зат тюгюл. ووجوده مباين لعلمه. Гьасили сен билмеге боласан гьакъыл яндан, но ону гьис этмей, тапмай боласан. О саялгъа билген булан о даражагъа етишген деген зат тюгюл. وفي هذا المعنى أنشد وجودي أن أغيب عن الوجود بما يبدو علي من الشهود. فالتواجد بداية, таважуд, лап башы, таважудну англагъан эдик дагъы биз, гьалны гючден гелтирмеге айланмакъ. والوجود نهاية. Вужуд буса о гьал, уже сен оьзюнг контролюнгден чыгъып битесен, о الوجود نهاية. والوجد واسطة بين البداية والنهاية. О важд буса шу бидаяны да, нигьаяны да, таважудну да, вужудну да арасындагъы даража. سمعت الأستاذ أبا علي الدقاق يقول: التواجد يوجب استيعاب العبد. Гьасили бу Абу Али ад-Дакъкъакъ айта болгъан, таважуд о борч эте къулну къуршап алмагъа именно بالاجتهاد في العبادة. Оьзю оьзюню къуршап ала, о ибадатны кёп этип, таважудну эте. والوجد, важд гелсе, يوجب استغراق العبد, гьасили о полностью Аллагьу Таала булангъы аралыкъгъа истигъракъ, гёмюле, важд болса, والوجود يوجب استهلاك العبد. А вужуд буса дагъы да гючлюсю, о полностью растворяться эте о Аллагьу Тааланы уллулугъунда. فهو, и булай зат мисал гелтире. Таважудгъа да, важдугъа да, вужудгъа да. فهو كمن شهد البحر. Мисал учун, бирев денгизни гёрдю. Бу таважуд. ثم ركب البحر. Сонг буса гемеге минип денгизге ичине гирди. Бу الوجد. ثم غرق في البحر. Сонг буса гемеден де тюшюп, затгъа гиришип гетди полностью сувну ичине. О буса الوجود. وترتيب هذا الأمر, муну тартиби булайдыр. قصود, башда, قصود бимаъна къаст, негети болмагъа тарыкъ. ثم ورود, сонг вирдлери болма тарыкъ, ибадаты болма тарыкъ. ثم شهود, сонг буса Аллагьу Тааланы гёрмеге башлай. ثم وجود, сонг лап шо гёрмагъыны лап гючлю даражасына етише. ثم خمود, сонг буса о оьзюню инсан, башар сыфатлары сёне тая. وبمقدار الوجود يحصل الخمود. Вужудунг гючлю болгъан чагъы сёнмагъынг да гючлю бола. Ай, Аллагьны гёрмагъынг, танымагъынг гючленген сайын инсан сыфатлар сенден аз бола, осал бола, тая. وصاحب الوجود له صحو ومحو. Сонг да бу гьали гьатта шо вужуд даражагъа етишсе де, о адамны айыкъ вакътиси де бола, булай магьвун, айыкъ тюгюл вакътиси де бола. فحال صحوه بقاؤه بالحق. Айыкъ заманда Аллагь булан о, وحال محوه فناؤه بالحق. Айыкъ тюгюл вакътиде де фанасы муну Аллагь булан. وهاتان الحالتان أبدا متعاقبتان عليه. Шу эки де гьал астаракъ шогъар айланып-айланып гелип тура. فإذا غلب عليه الصحو بالحق فبه يصول. Шу Аллагьу Таала булан айыкъ вакътисинде гьар бир иши Аллагь булан бола, وبه يقول, айтагъан заты да Аллагь булан. قال عليه الصلاة والسلام فيما أخبر عن الحق: فبي يسمع وبي يبصر деп, о токъташгъан гьадисдагъы, мени булан гёре, мени булан эшите деп, шо бар заты Аллагь булан. Айыкъ вакътисинде. А фана вакътисинде де шо да Аллагь булан. سمعت الشيخ أبا عبد الرحمن السلمي يقول: سمعت منصور بن عبد الله يقول: وقف رجل على الشبلي. Бир адам Шиблиге сорагъан. فسأله: هل يظهر آثار صحة الوجود على الواجدين؟ Гьали о вужуд, шо лап оьр даража, Аллагьу Тааланы гёрмекде шо лап оьр даражагъа етишсе, шону асарлары шо адамларда билинеми деген. فقال, Шибли айтгъан: نور يظهر, билине дей, нур бола, يظهر, ярыкъ береген, مقارنا, бирче, لنيران اشتياق, шо шавкъу булан бирче шо нуру да бола, فتلوح على الهياكل آثارهما, и о къаркъараларында ону асарлары гёрюне. كما قال ابن المعتز, айтгъан йимик: وأمطر الكأس ماء من أبارقها فأنبت الدر في أرض من الذهب وسبح القوم لما أن رأوا عجبا نورا من الماء في نار من العنب سلافة ورثتها عاد عن إرم كانت ذخيرة كسرى عن أب فأب. Къоюп къояйыкъ булай. معنى الشعر في بدء الشعر. وقيل لأبي بكر الدقي, Абу Бакр ад-Дукъи дейген адам болгъан, огъар айтгъан бирлери: إن جهما الدقي, Жагьму дейген адам, бу да Дукъи. Къарагъанда ювугъу болгъандыр дагъы. أخذ شجرة بيده في حال السماع في ثورانه فقلعها من أصلها. Шо назмулагъа тынглап бир гьал гелген заманда, гьасили, бир терекни тутуп о Жагьму, тамурлары булан чыгъарып, терекни чыгъартгъан деген бу. Бирлери Абу Бакаргъа айта, Жагьму шулай этди дей. Гьасили, гьал гелип, бугъар къарагъанда гьал булан да гюч де гелгендир да, терекни тамуру булан чыгъартгъан деген. Сонг, ондан сонг, فاجتمعا في دعوة. Булар бир чакъыргъан ерде экиси де бирче ёлукъгъан. Бу Абу Бакр да, Жагьму да. وكان الدقي كف بصره. Бу Абу Бакр бираз уллу адам болгъан, гёзлери де гёрмей болгъан. فقام جهم الدقي يدور في هيجانه. Сонг о баягъы о Жагьм янгыдан гьал гелип бугъар айланмагъа башлагъан. فقال الدقي: إذا قرب مني أرونيه. Сонг бу Абу Бакр айтгъан, магъа ювукъ гелсе шо, магъа билдиртерсиз деген, баягъы бу сокъур чу. وكان الدقي ضعيفا بمرة. Бу бек осал, зайып адам болгъан. Къайсы Дукъи? Бу шо гёзю гёрмей Абу Бакр. Абу Бакр. Гьа, осо тамурлары булан затын чыгъартагъан, онда мажлисде янгыдан бу гьал гелип, бу айланма башлагъан. Бу сокъур, бу Абу Бакр айтгъан, радияллагьу ангьу, магъа ювукъ гелгенде билдиртерсиз деген. فلما قرب منه قالوا له: هذا هو. Муна гелди ювукъ дегенде, فأخذ الدقي بساق جهم فوقفه. Ону аягъын тутуп, шу токътатып къойгъан о зат. Шо зайып зат болса да. فلم يمكنه أن يتحرك, о токътатып, дагъы тербенип болмай къалгъан о. Уруп, ону зайтып къойгъан. فقال جهم: أيها الشيخ، التوبة، التوبة. Я, тавба этдим, тавба этдим деп, فخلاه, ону о къойгъан. قال, гьали бу хабарны зачет этип туруп айта. قال الأستاذ الإمام أبو القاسم رحمه الله تعالى, бу имам Къушайри айта: فكان ثوران جهم في حق дей. О Жагьму о гьал гелип айланагъаны да, о да гьакъ дей. О да ярай дей. وإمساك الدقي بساقه بحق. Тек о бириси, о Абу Бакр ону тутуп токътатгъаны да, о да гьакъ дей. ولما علم جهم أن حال الدقي فوق حاله. Гьали ону токътатгъан сонг, бу гьал гелген адам билген онуки заты гючлю экенни Аллагьны ягъында, о токътатгъанныки. رجع إلى الإنصاف واستسلم، وكذا من كان بحق لا يستعصي عليه شيء. О заман о огъар бойнун берген. آمنا برب موسى وهارون. Дагъы да мунда булай маъна бар. Гьали лап башда биз айтып гетген эдик чи, гьали булай гьал гелип, о бир движенияда бир-бир адамланыки билине, тек бир де гьал гелмейген адамланыки гючлю болмагъа бола. Гьал геле олагъа, тек о гёрмейсен сен ону. Гьали бу олтуруп тура болгъан чы о Абубакар. О гьал гелген адамны уруп токътатып къойгъан болгъан. От того, что адам, не билейим мен, туруп айланагъаны, къычырагъаны о зат тюгюл. Гьюнер тюгюл дагъы о. Бир де олай заты болмай, бир де сен олай затны гёрмейген адамны гьалы намного зат болмагъа бола. Гючлю болмагъа бола. Да. Гьали бу тавба дейген заманда, гьасили, мен англадым, бу мен этеген зат, бу ундан да сеники гючлю. Мен къойдум деп, шолай бираз эдебин билген бу Жагьму. Тек экисини де заты яман тюгюл, къысгъача айтгъанда. Да. Агьа. وأما إذا كان الغالب عليه المحو فلا علم ولا عقل ولا فهم ولا حس. Бу магьву вакътисинде уже адам бир затны да контролировать этмей дей. سمعت الشيخ أبا عبد الرحمن السلمي يذكر بإسناده أن أبا عقال المغربي أقام بمكة 4 سنين. Бу Абу Икъал ал-Магъриби деген Аллагьны таныгъан адам болгъан, бу Маккада яшай болгъан, 4 سنين لم يأكل ولم يشرب. 4 йыл я ашамагъан, я ичмеген, إلى أن مات, оьлгюнче. ودخل بعض الفقراء على أبي عقال. Бугъар бир-бир мюридлер гирген болгъан. فقال له: السلام عليكم. Бугъар салам берген. فقال أبو عقال: وعليكم السلام. Бу саламны къайтаргъан. فقال الرجل: أنا فلان. Я мен палан адамман деген. فقال أبو عقال: أنت فلان؟ Я палан адаммысан деген. أنت، وكيف حالك؟ Нечикдир кюйлер деп сораша болгъан. وغاب عن حالته. Сонг бираз гьалы тайып, алышынып муну, قال: هذا الرجل. فقلت: سلام عليكم. فقال: عليكم السلام. كأنه لم يرني قط. Янгыдан, гьасили, ону бир танымайгъан йимик зайтып къала болгъан гьалы. فقلت: أنا فلان. فقال: أنت فلان؟ كيف أنت وكيف كنت؟ وغاب كأنه لم يرني. Сонг гьали сорашып битген заманда янгыдан бу зат этип, бир эси таягъан йимик болуп, янгыдан ону танымайгъан болуп къала болгъан. ففعلت مثل هذا غير مرة فعلمت أن الرجل غائب فتركت وخرجت. Билдим дей, о магьву заман бар чы, гьали биз айтагъан. О Аллагьны таныгъан адам, о бир, гьали башгъа адам бир эшитсе, бир башы зат адам деп эсине гелме ярай, бир гьакъылы заты. Олай тюгюл. Гьакъылы бар ону, тек магьву вакътиси гючлю. О саялгъа о Аллагь булан саялы, о сени булан булай аз-маз сорашса да, янгыдан зат этип шолай. سمعت محمد بن الحسين يقول: سمعت عمر بن محمد بن أحمد يقول: سمعت امرأة أبي عبد الله التروغبذي تقول. Бу Абу Абдуллагьны къатыны айта, Туругъабзи. Бу бир ерни атыдыр да, من بلاد طوس. نعم. لما كان أيام المجاعة, гьасили ачлыкъ вакъти гелген болгъан. والناس يموتون من الجوع, адамлар ачлыкъдан оьле болгъан. Шолай бир девюр болгъандыр дагъы. دخل أبو عبد الله التروغبذي بيته. Шо Абу Абдуллагь уьюне гирип баргъан. فرأى فيه مقدار منوين حنطة. Бир микъдар, оьлчевню эсгере мунда. Гьасили будай гёрген оьзюню уьюнде. فقال, о заман о ону гёрюп: الناس يموتون من الجوع وفي بيتي حنطة. Я адамлар чы ачындан оьлеген вакъти, мени уьюмде будай бармы деп, шо зат асар этип огъар, فخولط في عقله, бираз алышынып къалгъан о адам. فلما كان يفيق، فما كان يفيق إلا في أوقات الصلاة, намазны вакътилеринде тюгюл эсе айыкъмай болгъан. يصلي الفريضة ثم يعود إلى حالته فلم يزل كذلك إلى أن مات. Намазгъа айыгъып, намазны къыла болгъан. Тек шо гьал, шафакъа деген зат бар чы, бусурманлагъа языгъы чыкъмагъы гючленип шону, ачлыкъ вакътиде менде нечик аш болуп бола деп, гьасили шо асар этип, дагъы шондан сонг гечинип де гетген. قال الأستاذ قدس الله روحه, бу Абул Къасим ал-Къушайри айта: دلت هذه الحكاية, шу хабар бизге англашдыра дей, على أن هذا الرجل كان محفوظا عليه آداب الشريعة عند غلبات أحكام الحقيقة. Гьали о гьакъыкъат гелип, ону гьалы алышынса да, о шо маънасы гьали. Тек Аллагьу Таала муну шариатны бугъар сакълагъан. Намазны вакътисинде намазын къыла болгъан айыгъып. وهذا هو صفة أهل الحقيقة. Гьакъыкъатгъа етишгенлерни сыфаты шулай. Нечакъы не затгъа етишсе де, шариатны бузмай олар. ثم كان سبب غيبته عن تمييزه شفقته على المسلمين. А олай гьал гелип къалгъаны, алышынгъаны ону о, шо бусурманлагъа языгъы чыкъмагъы саялы болгъан. وهذه أقوى سمة لتحققه في حاله. Бу лап да болма тарыкъ гьасили хасият бусурман адамда. Шолай дагъы, булай, бары да мунда эсгерилеген маъналарны тийишли кюйюнде биз де англамайбыз да. Нечик де бир общий кюйде биз англасакъ да, гьали шолай герти кюйде шолай гьал гелген адамланы бираз алгъасап, шолагъа инкар этмей англап болабыз дагъы. Шолай. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.